Manja along araki ahormu kenep long. Inut ningkan hini oso RD Teron aphan prekchek akethek ahin arnam kipi. Ningkan 2022 pen ningkan 2024 aningkan KLA kejaponji aphan maiphu lapen dun maiphu kangvaipon. Kardom, Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Jirbon Kilingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Phaikuni niphai 28 arni, anerlo porphai 1 ra chitim along, Manja hithi along ihum i10 agari along pen raki ahormu mate drugs kenep long. Manja Police Station angkang arlo Manja hithi Hidim Teron arong kedam atovar Krongpli kachetok along, kedamtang Phaikuni niphai 28 arni anerlo porphai 1 ra chitim along AS12A 4962 ihum i10 akar along araki mate drugs kenep long. Bangso kenep long ahut inut Abdul Rofik aphanta nep ingnang poncheklo. Bangso ahut raikom saikhi pen kapachini pon ateng ke kenep longchek araki ahormu Dimapur an kapaleji aphansi kevan pusi thanpon. Kenep longchek araki ahormu lake SP amu aphai lake 635000. Lapen Sumindar adang ahithi along anam abangke lakh 1 ra chitim pen lakh 2 angbong doji puta Karbi Anglong DSP Nahid Karisma lapen Manja Police Station OC Nilutpal Dole pherangke aphan than pachini. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Diphu Chephong Sajir Saram Teron arong amekar, Tenzing Teron pen Mira Tokbipi asopo, RD Teron, arta ningkan hini vet seta, ABC alphabet kipu pen danglok, English Hindi pen setame marat mareng amen kipu thek-et. Lapen anparta English pen amatsi isi hini pu anta porhi thek-et binong. Kai kirla apor ahut abangphutin aphansi arnam nong-e kipipon kaprek kaprek binong pu abangke, la ningkan hini oso RD Teron aphan kelang pen chini pamelo. Athe RD Teron alam kaningjeji aphan anta kethek pame kalila. Bonta RD Teron abangke ABCD pen danglok, 1 2 3 lapen anparta marat api alam English pen kipuchot kalisi, Hindi alam pen anta marat amen kipu thek-et abangke manghumeme binong. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, M, O, R, P, O, P, P, Q, R, S, T, U, V, W, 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 X, Y, Z. Z. Red color. Anke? Blue color. Anke? Pink color. Yellow color. White color. Orange color. Purple color. Black color. Q. Parrot. Red. Q. Red. Green. Red. Laho. Eagle. Eagle. Ka. Ka. Orange. Kite. Pink. Duck. Sparrow. Sparrow. Domestic animal jo la babo. RD Teron ningkan hini oso kethek ason lake alphabet A pen Z an porhi pon thek. 1 pen 20 an, colors amen pen chenglok, English Hindi pen anta marat mareng api amen pu pon thek-etlo. Bangso ahut RD Teron asarbura Tenzing Teron pen kapachinidun ateng ke, bangso oso alam thekthe angko penta kitap buhi ke-ot aning hangpik. Laso ajok asarpi pen chelangsi lo kethan pangchenglo. Laso pen ajok penang an nursery book along pen ketheksi ke-onglo. Lapen Hindi alo athu along pen setame Hindi alam pen kaningje penang an thek pusi pachini. Sir Tenzing Teron, lake neli sepo-iklo, la sa alangli mena abangke RD Teron pulo. Pu la neli abang neli han asar-iklo, Mira Tokbipi. Nanglitum laso oso aphan komantu pensi lo kethan kepangchenglo? Nelitum labangso oso aphan abangke 1.5 bosor malom pen ta oso abang, mane, Isi hini kethan abang hedi. Laso abang than abang ning chibikok lo. Acha, acha. Ne halaso pen sitame alangli isi hini kecheng isi kethan abang ke po pai. Ason pensi alangli than pangcheng. Laso pen ke phu phi lahai pensi than pangcheng lo lasi. Laso pensi vangbom vangbom si non abang ke ningkan hini plengtang. Si non abang ke san asontin alam le than hedi, ning nang chibikok hedi. Mane, ephong lang than lo kita ning chibikok. Labangso aso thelote isi mesen school along toidun pen mesen pen pacharliji pusi Teron asangho pherangke atum athengno ningjepon. Tum pini kepamanji lapuson nanglitum kematha do ma? Non pen abang ke lalo jongsi oso jongsi non ateng jongsi lason nangcharli pibom, pibom pulo tangte nelitum abang ke non ko chingvai abang ke lason mane exact abang ke nelitum pudet thelang, an pamanji lason pamanji pu abang lason nelitum kethekthe ason abang ke si la non kelang laso oso abang aso se kangtui angdeng pacharli abang ke bor-i abang. Kami lason paman, nelitum abang matha. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phaikuni niphai 27 arni, KLA asai hem along kevangji 2022 pen 24 aningkan apharman Karbi Lammet Amei atiri along kachariponji aphan maiphu pen dun maiphu anghoi kangvai padopon. Bangso bangphu kangvai along Hirbang Dhoneswar Ingti, Hirbang Sar-et Hanse, Diphu Govt College along abarim Principal Nobin Terang atum pensi chephemphu ponlo. Bangso ahut maiphu pen dun maiphu aphan kangvai along Karbi Lammet Amei, Tiri Amei, Longri Amei, Aro Amei atum pensi kangvai padoponlo. Bangso kilik pon ateng pen kadokave bang 136 atum pensi kilik ahut vote jokponlo. Laso ateng pen meiphu anghoi along bang hini kachepatedun along Barim Ingti pak 803, Hukursing Rongpi pak 40 chepalongponsi, Barim Ingti pak 43 avote pen chepahaiponlo. KLA meiphu Barim Ingti kaningjepon ateng ke Karbi ta isi khei kangthim binong apotsi Indian a-Constitution along kapaklangdunji aphan nelihin pen un-an pen ke bor-iponji pusi ningjepon. Karbi alam, mane itum Indian Constitution along Eighth Schedule along kepaluponji aphan neli bor-iji. Aphrang ave itum ta klemponlo, ta plengplechot lang, lasi labangso kapepleng aphan neli bor-ipon. Lapen neli non Karbi Anglong arat aphan kali, Karbi Lammet Amei ke Karbi akhei. Mane ilitum la, ilitum laso Karbi kedo-an adim, jitu non Karbi Anglong pen angtan ta do, de Nagaon district do, Hojai district do, Lakhimpur district do, Golaghat district do, pu Biswanath district, Arunachal, bala jitu non Assam angkang anta pu Cachar district, ba Meghalaya ta laso abang anta itum Karbi alam aki mane dak ateng, itum Karbi Anglong pisi itum kachingki kachethan ma laso ateng, mane itum laso angri isi angdon isi labangso keklemponji aphan neli bor-i. Lason thakthaksi dun meiphu Kamsing Hanse lapen dun meiphi anghoi along Karon Hansepi atum pensi chepalongponlo. News report, Karbi Anglong Live. Lakha 24 Deopani constituency keparlo Rongagora Bordai Lekthe arong arat atum pining aningkan arve kavedet pen sok kachorot longledet ajok Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum nangrap nangji pusi kachiningri padopon. Chotiki chophejo seta mesen athe kelongji aphan ke arve ta kenangsot. Lang jongsi ave pulote ajat ason le cho-e seta meme. Lason thakthaksi pining 2022 aningkan Karbi Anglong angkangpi arlo penang an ahavar along arve kejang kejum parpik ajok penang an sok asai kachotiki atum cho-e seta cho-e naksi thekpon longlo. Sok chili ke ahut abangke e bor-ilo, bonta arve kave pen kapathe ahut lang kavedet ajok kerot apor ahut anta asok kavesi rot nang aret. Laso ajok kedamtang Phaikuni niphai 27 arni Deopani constituency Rongagora Bordai Lekthe arong arat atum sok chotiki kerot longle akesung alam pherangke atum athengno than pachinidun. Pining aningkan ilitum kheti bati choklemlo. Lang kave pen ajok labangso akhiti sitame krenglaplo, nelitum chorot chorim longledetlo. Lasi pining aningkan abangke nelitum labangso Bordei Lekthe asor lake bangso kangchir kalang-it pen nelitum kesungji si nelitum aphrangsi dokoklo. Lasi nelitum Bordei Lekthe arong asar pen danglok nanglitum labangso Karbi Anglong Autonomous Council kachari mate Team Karbi Anglong CEM EM pen danglok atum aphan nelitum ahin pen kachiningridun lahelo. Nelitum aphan labangso kheti bati kachorot longle akesung along nanglitum Autonomous Council ahin pen sitame nelitum aphan akerap nangpipon nangpo pusi nelitum ahin pen nanglitum aphan chiningriponlo. Nelitum ahavar ke voreng avarsai choklemdun abangphu ta ave. Aningkanvang ta sai chotiki chot pensi nelitum rong isi ta chepangreng chot. Bonta pining arve kavedet pen ajok sok cho-e seta nelitum alom ke chorot longledetlo. Lasi non ephrang kevangji arni nelitum hem isi kecholongji aphan kematha kesungsi kedolo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ahin pensi netum arong arat aphan abangke nangrapvek nangpo pusi kachiningri padopon. Pu area lasi Bordei Lekthe arong asar pen lasi neli pachinidun lapulo. Neli men lake Bapuram Lekthe, lasi sok chorot longledet pining ke, lasi government pen la chiningrilo, lasi akerap nangpiji ma pu alamsi neli ahin pen chiningrilo. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Non kevangji niphai thomkep aphrang longle phelang mate land patta aphuthak kapachundun etji aphan Assam Sorkar pen apor kipi. Ison kenangsot abirta nanglitum arju-ik tha. Longle phelang aphuthak ilitum angbong kopine keklem kedam pon amo keplengple lapuson akesung katora dolang ma? Jongsi dolang pulote apor paderdepin pen Circle Office along patebok damra Assam Sorkar apor kehot pon ateng pen palidunsi keme. Assam Sorkar pen apor kehot pon lake Phaikuni achiklo niphai thomkep arni an henlo. Labangso aphrang keklem kapachun pon etji aphan apor hot ponlo. Nangli longle patta amen kachelar, eksonia longle patta pen miyadi patta kelar pon amo pen chenglok, longle patta kave abangphu lapen abangphi atum aphan anta Phaikuni niphai thomkep aphrang kachiningri alo kapale pon etji abaha Assam Sorkar ahin pen pachetak ponlo. Laso ateng pen jongsi langdamlo pulote nangli rideng along pini pen nini vetlo. Joike pen apor kipi pon atengsi Assam Sorkar pen website ingpu ponlo. Bangso website lake www.basundhara.assam.gov.in along humri paprap non. Kalite nanglitum adung arai along tebok het kedo Circle Office along pale dam-ik non. Longle phelang aphuthak thangnat kebeng kephan anat kapavedetji aphan Assam Sorkar pen website ingpu ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. So-arlo atum aphan seta kapathu ahin ansose kapaphrang pon thekji aphan pu matha ponsi kedamtang Phaikuni niphai 27 arni Balipathar Sports Association ahin pen chepatirpi ponsi karlitang Pancham Timung pen karlitang Sing Rongpi atum aphan kachikimo amen pen arnisi apharman Women Football Championship Sangti Hidi pathu aklam along padopon. Labangso arnisi apharman Women Football Championship along kenangji ason anta Diphu Municipal Ward Commissioner Sadhana Rongpipi ahin pensi pipajirdunlo. Bangso ahut alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti kachetongdun along VDC Chairman Riso Singnar pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. Arnisi apharman Women Football Championship kapathupon along Nepal Patti Sports Association pen Balipathar Sports Association angbongsi kapathu pangchengponlo. Kapathubom ahut hin hin aterang atum ta kethek kachedai chit ajok NSA atum goal ni lapen BSA atum setame goal ni chethap rintisi kapathu pajutponlo. Bonta kapathu abangke kehai kerem dovek nangji apotsi tie breaker kiturpon ahut Nepal Patti Sports Association goal thom an thapponlo. Bonta Balipathar Sports Association atum abang goal ni ansi kachitudun thekchot ajok Nepal Patti Sports Association atum kehai anong-e chepalongpon. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.